Күтүгүнүнөн күндү экрандагы көрөчүлөр, радиодон иштечилер, же чеппир күнүс 2 час болотта эги, саходдорун кампания экрандагы аны тетем сахара диетин нөңгө тайм-аут спортивный бирине көрөстөлөр огот, биге агасы бирге үлөлибет, меха бүгүн үлөлибет көмөлөрлөр режиссёрдор Мария Сумхалырова, аны Николай Слепцов айдын, аны тан микрофонга мен редактор Николай Бестинов. Же бүгүн биге Сотору кеменен, жокускай куракка, өрегай спорт орага егар ытылылар, онус түгілін ытылылар. Улу кейбет, бастықы сақалардан олимпийский чемпион Роман Дмитриев керей егар ытылылар, әдердерге нұроттар екерінлағы турнир тула кәпсетебет. Бүгін беге студия бұтығар, бұ Роман Михайлович атынан олимпийский әрел училищетін директоры, онына нұроттар екерінлағы категориялағы судюя, Семен Сергеевич Чердонап келен алырыс. Өте күнден. Өте күнден. Де, бір час ұстата беге де, бұ турнир тула, оны бұл сайынан бұйылғы, бұ Арман Михайлович Дмитриев бұ үбілейдіғ турнирін тула метері әңдер болылар. Онан бұлдағына ол туғынан барсын сегілі бұ береге білек қатын. Де, Семен Сергеевич, әне қатылы беребін, бұ күрақтығыны әлбәқ кеге білбәті болу, қас кеге күттәрі ғылдарын, де әлбәқ кеге кәтісті, де онан арияққа, де кімнәк күтталары, кімнәк әлі әжалары білдірей. Әшет өкілікті өкілден күнді радионы істәшілер, телевизор нөңе көрәчілер бар кетін өте өкілден. Кәдік бұ беге бұғылға, бұғылу спортсмен ұлу байбыт, бастық олимпийский чемпион мүт, Роман Михайлович Дмитриев 7-15 сағын көші бүт. Оның бұ мүзінұрынай турнир ол чәрчетінен бәлімне тұрар, әлбәқтір әңір бара тұралылар. Беге бұ 13 төгілін ұйтылылар күрақтегеге білген 12 омық дойдыларын кәтәхін ұлар бұт. Олы бетер. Чөпчі білділер де. Чөпчі білділер. Олы бетер Белорусия, Молдова, Монголия, Узбекистан, Армения, Кыргызстан, Казахстан, Азербайджан, Грузия, Индия, Иран, Таджикистан. Вонна бұ Россия сүймердеме қамандата. Кыргыттарға 30, олаттарға 30 спортсмен нақ. 6-10 спортсмен. 6-10 спортсмен кіттір. Оны тәңінен білген 16-та регион кәлін кіттарын бигергетилден тұралдар. Офсайтын білеген сабағалаған түмігінен 200 әттуын әтті үшесінеге ағын тұрабыд. Әттуын 9 тренер, 10-35 судия бұл күректігіне тәрияны дықтақтыр. Главны судияны тұн беге білер, ақат нұруыты білер судията опытта құдия Салтан Сергеев Засиев болар. Нағай түгі әбіт. Ити, чөп-чө, бірға аматын білімдер еққа қас түгілаға жағаланары, оны кейді қайдақ болары. Бұ триумф спорт ораға егер ақсыз 10 түгілі мартқа болар. Тон ғасырды 11-тен ағаланар. Ақсыз түгілаға полуфинал қылы тұстабыд. 9 түгілаға тон күріқтегі түсірін ағылыда. Болуқтақ, онына 10-жы финалдар, онына 13 жығылаға мен финалдар болалдар. Бұл бұлырыңғаттан тұн бұл бары білергі көрдір кіргіттары келдер өппет, кіргіттар тұстуларын, оның әме кіргіпай қапсы жығылары кәті әбет. Кіргіттар бұл тұғалар дей? Да. Кәскелі ақы кіргіттар, аға, кейрі қайдағай? Кстати, кейрі босқо, бары тұстуыны таптаачылы, спорды таптаачылары бұл ыңырабыт кәлін көрін әдәрі чаттар бітігір ғылджын күштәк Иран күрдік, Монголия күрдік командалары кәлін кет қайдақ тұрықтақтарын, қайдақ қапсаларын көрін астанын бары қытын бағырады. Бұлырын әдебіт, бұлырын басты кетін кітті бұттара, де кіргіттер? Кіргіттер басты кетін бұттара. Наға шой, олақтықтан қалсы бат, олақ әтергелі ұғылақ-ұғылақ, үрек-үрлілақ кесейлер бірақты әбіттірі, оның кіргіттар бұдан ашуды кітті бұдтірі. Капылуовады болуын, Рожина болуын, бәртәғады кітті бұдтірі, оның білген дағыны балылар кіргіттар, оның көрәрін, істәрін, ерігінді құлар түрілгәтігерме бәкке кітті ғажалар. Сөп, онына болғаны әлбәқ кеге туғы етері болу, де? Туғы, призовой фон түйіні, бұйылғы. Бұйылғы призовой фон 2 миллион, опсая.
бастыгы местелерге Кулубура беги эти призовой фонд үдүнен эми былырыңы курдук пояс белемне атыбит. Медаль, грамота моннотон быйылгы эми кас күректе айы сонун немалары келлер атыбит быйыл Кулубура Барс плюшева оннюрун ордубут. Бу Барс тен той терген беги Арман Михайлович бытын Барс курдук тустар этедилдер. Мон кини манна бу турнир быт күректе хибит. Талисмана Барс, Барбекке билават, онук жоо оңюру белектетили бит. Призёрдарга же? Чемпиондарга, призёрдарга. Начу бит. Өйдөнгө жанларга. Да, онна. Сөп, онна бочотта кылжыттар. Кимне ак болалар? Оттан билигин бочотта кылжытынан кетеби бит. Бу Россия тустутун федерациятын салаяр Михаил Геразевич Мамешевлени. Ону теңе бу Сергей Григорьевич Корнилаев келере белгилетилди бите. Онотон бу сүрүнүр туст көңүл тусту молодёжтору сүрүнүр Зелимхан Гусейнов кыргыттарга кыргыттар көрөктөйлөрүн то есть спортсмендерге эметин старший тренер келер. Эти курдук бочоттагы жыттарга тебит. Онотон, конечно, федерациядан мына бу аймактара оголоро Роман Михайлович оголоро эң бар экенелер келген анда не суфронун эң бар экенелер. Жада оттор, нашугой тусту браханнига булар турар. Бу бу хасыңдан бияга кулун тудар и сагланар. Онда же неделер кудду калды. Аксыз чыгылага же андайду жакталдарын күнүгер же курак тийби сагланар. Аны браханнига браханнига деп кетергенле Керек аңалгетен алох агадлан барангат күрөктүү көрө барагат. Анын триумф спорт орагая толууга жемет эренебет. Ондон биги болоттар бытыгар де. Экен аскы өчөттөр бытыгар ал жооп болгон де. Онна сүрүн ыйтым де. Хака сүрүн сүймөрдөмө команда да кас кигиле кас табынан кеттери. Ондон сүрүн эрелер биткен нактери. Сага хрин командада кыргыттарга 12 киги кыстустар. Оннотон сүрүн эрелбитотон билагат Лияна Рожина, кини молодёжный стокка бар, Кулубура Капулова уже саат улан бу кыттыбат, но оны кинини сол буйер кыргыттар баалар, Кулишкина Надежда, былырын Кулубура кис болбута, эти оолорго тустаган. Эти курду кыргыттар оттон уолаттарга хеттон биэс ого кыттарын, спортсмен кыттарын сабак алыбыт. Тон бары этенге дурубай яхнын түйрен настройкалын кыттыктар диян эренебит. Онутан лидер бит бейен эте кириаттон Лев Павлов. Ону тенге... Бирин даны бар ди? Бар, ага, кедик кетенча алта аллах болады. Экетенча түйет аллах. Хөп, монна буллағына ким... Игер мотивиев кыттар, ону тенге бу кудуға күхіңі Манык переходной Россия дейін кайбит Николай Охлопков. Эти курдук лидерлер бар кытталар би. Состав билген белемнер сбордарга кайталар. Хаскалары көрүп кара, билген би хатын хаскалар балдар же. Билген ханды жарактыр жарактын хаталары, олаттар би. Олаттар би билген кас төбөлү онан араксан жарактын хаталар. Кулубура молодёжный состав сүрүнүр тренери Василий Неустроев Дагестанда иде хаттар. Без улу спортсмены, он тенге бу триумф урага игереме сбордынан директна хаделлар, онна бияга училище олимпийская резервами, онна жеме сбор ағаламыда. Начуге, я онан улаттар бұт қаған келек әлелері, онна қолабыра туық болдаға де. Қаған улаттар бұтын көрі бүді. Тұн бұ, да, бәйбет улаттар бұт бұ өребілге келелер. Келелер ұжы училище олимпийская резерва келелер директорын салған. Онын бәлемденінлер білейін. Бұ Роман Михайлович турниргер бір екі тап. Улаттар бұтығар әренебет, олық күстәк, жарық бара тұрар әрбет, Дагестанға чашылдағы жалдар улаттар бұт. Онтан көтен келелерде тұтта кытталар дауаттыр. Онын бары Өлде қайын бағар үсі бір қандығыма солыс омайындақсы болды. Бұлырын Лев Павлов қайда құдды қырғайды көй бұдын көрбіп бүт. Екес болды бұдады. Екес болды бұдады. Оларын бір неделі олам баран аны арасия болды бұдады. Оны күтті бұдады естім. Онына көй бұдады. Көй бұдады. Оларын қолы бұра, әме онны құрдығы әме қолы бұра көй талан
саңа аттар, тақсықтар деген көйтәбе болуға де. Сөп, онына тоқпы болуға де. Қолы бұры, бұл үгес бұғытынан хем бір тұстыңын әрі мұңырдан мат, де, бұл үбілей дәқтір әңдер хем бір әлбәқ болуылар тоқ-тоқ бұланын әрі есі. Антон бігі бұл юбилей дақ программа бұтығыр құлын тұтар бәхес күнігер Пушкин алтын сүгер библиотекаға кенеге презентациятын оғыр бұд. Мұхи дневники ден, бұл Антонис Роман Михайлович кергені бәті құрып бұд, Антонис Опрыны бәті құрып бұд кенегетін, оның ұжы бұл Опсай национальный библиотекаға фонына кенеге бәліқті әнеген бұлар. Оны тәң 60 жылыға, 60 күнтір 60 күнігер құрғылы стол болыр, үлттімен залатығыр. Оны бұл кені олығын жағын туынан кәпсеті кәкке бопростары бұғарсы болыр бұл кенені атын солын өстетігін. Оғаты кәңетен бұл маңнық иддәйдер бұл туынан тулатығыр кәпсеті болыр. Оны бұл үлттімен құрғылы столынан постановление тақықтыра. Хәттес жығылыға, хәттес күліңтер хәттес күнігер, тон бастығы күн аңарығар бейіға бұл қағын бағар кені Арман Михайлович Төребек күнігер. Бейіге кені памятнігер, бұл Комсомольская площадь тұры памятнігер себекке жорығын ұрыты болу, онына бұл бары тұстың тапташылыр мен ғырабыт келінген дан памятін. Беге убай бітігер берех бітін нады ден. Оны мен бөчеттаға жеттер кәлін күттіқтара, судиялар, тренердар, представителлер. Оны кеге 5 жастан театр опера балеті. Оны торжественный собрание болуға. Оны тәне ол торжественный собрание тәне бұл сұлыс болуын ұмайдын ден спектакль көрдіруді болыр. Оны бұл Роман Михайлович тачылар, басты тачылар, кенне кетті тәңе өрімі, тәңе жібіт жонныру, үлеліспет жонныру, аймақтарын тұстыңы таптачылыр барытын бұ әт құлын тұтар сәтті күнігер театр опера балеті кәті әбіт. Наға жүгей? Босқа кейді тәме. Ме бол босқа де? Бол босқа. Наға жүгей? Демандық әтергілі күғылан оңырлығыт спектакерлері бұқырақты хейіне қайатырдағаны кәлін көліқтері демет әрінәбет, олық бары бір самуға бір сұтырық болам мүдде. Өйек қайын, онына туғы қайық қадей, қолу бұра. Қамандалар қаған кәлелдері, бұны күді өйді бігергетілінен дедінде, онына қаған, қолу бұра, кемерікі көсен бағарлары болу, оныңыздар интервью ұлықтарын бағарлары болу, қаған кәлелдері планынары. Қамандалар... Бар кемін ағыры әдді кәлендерін қалар? Қамандалар қолу бұра 6 жылғыттан ағылан кәлен барылар, 6 марттан ағылан. Бұл основной Омук дой дулараттан келе ачылар, қолу монголияр ерді келер, 5 жылға келер. Ете доктор атын дой дулар бары бұл 6-7 жылғар дырнге бары Новосибирская қораттан болын, Москва қораттан болын, енден трансфердің бары әнек келелер. Кенесе, олық кемер көрсен журналистар, ең көрсіктерін бары бей бардын, тоқ бар сонуны бардын мен спорт, тугунныңы информационный блогунныңы бардым билдер алырып бут. Аха, онда пресс-конференция болар бул бута ди, нар, булар неме бул бута ди? Олар күрәктегенде нәрсе дидик болар, булар булананнар ду, онда ка болуга болар булдан. Айты олар болар, пресс-центрга он уже белемден әдебет, пресс-центрге 2 жастан 70 жылыға оны қайып. Оны күтінілықтыра бұшыттағы жеттар, ғыланны судия, оны уже беге бұл медәл біт медәлі, грамат, то есть бояғы, оны ол плюшова оңыр бұтын, барс оңырын оны презентациялық бұт. Хәттес жылыға дом печатия. Дом печатия. Пресс-центрге кесесеске 2 жастан. 2 жастан. Бағыл ақтар кәлің көрек құтын, өйті берек қытын сөп. Оны әте музейге әте олимпийскер әлі үшеліш жәтігер, музейге бара ғаджаммын Николай Николаевич Константинов өкөстенмін, әте кенігені көр бүдіме, әте мәйі дневники ден. Кенігі тақсы бұда бүд. Ұратыта ден, бұл Роман Михайлович бәйті ғұрыл бұд, де барыта. Дұқ болуға дейді. Беге сақаларттан әтергі бастығы олимпийская чемпион мұд, де, тұнна қаджан олық туғы құрып бұта бәйтіне лейдінден де, туғы құрып бұта барыта, шөй бәді сканердінен онына келбет. Олық ағал оран кеге
Харахар ойлан көрөр, мына улуу кихи хайдах, тугу дейти курак тилерге, тухкан итти курак тихан ниттен, бет хана ата ди, улук туна хана алар. Барта кирер. Наашу интерине байки ниге. Итиге ниге не кантан булук хаби. Улук мен умсыр будым, оны бепте. Никай бар. Бу михар бе биттер, улук оны кадырмал де биттер, оны бепен кадыр бепен мен улустыкларына. Барам барам ханнатлыларын билдик мен бастыгы бочара барылыгы метеден хана абыт. Эти книги бие бастан туран бу хаканурута биеги бу тустуну таптачылар Арама Михайлович Кергенер мактан ихпытындады. Антен сопрономнага бу кини бу книгени бете тааттыран. Бу Джон Болгомту тугар булырын күн таарбыта. Бете бечеттен бете хурян бете токпарын бартын оңорон. Оно мен бу училище олимпийский резерваттан мен бен туспайм апты мен мактал бин дедимин антен сопрономнага аха онтон атыл то есть кантан кайык көбү деди катон бихи библиотека терметтен антен сомдон белектай бите этикенегени онна атыга тон курат магахынры кенеге магахынргер бар болуктак антен сопрону бетин изданията. Бәті тағар бұттуға өлінкіне. Нәшуге бітті. Сөп, ана бұлдағына туыққа олимпийскер әлі училищеті бар хайдамын көрімін соғыдыма. Ұлықан ремон болтырар бітті. Де? Ете ремон туық-туық олар еғай, туық-туық аңа кейді еғай, деміне қаған бітті еғай. Оттан бары білерге күкілдің бұ үбет өтсілге бейіғі детязи болары тұрар. Ете чәрчетінен білген бір спортивный объектор. Мартеримонан тұрылыр бұл Министерство спорта правительство өйен бары бұл қата тұқтек көбет тұн дете азин өңе бары ремонынан әрбет. Бұл ремонын тұн әме бейеқа бұл Рома Михайлович Дмитриев план мероприятий баттан бұты кетінші сүйлбе бір сылаққа онны ме бар әті. Ол чәрчетінен барыты бұл ағалаты бұл бұлырын қолы бұры бейі зал бар бұйны полностью ремонтнан бетер бетпет, тоқ бар душевойдарын, раздевалка, залы барытын, білінші ба, ерге деректін алылар. Онтон бұйыл бұ, ағазыл кәнеттен тоқ бұтын, учебіне корпус бұтын, ремонт нөйде бұт, полностью ме, тоқ барын барытын. Оны тәңге бұ административный корпу, Семен Данилович 4. Әйінді тон бігі бұ Семен Данилович 4 түн гостинесіне комплекс, онына Джон Норкелен сбордынар тоқтан базы құрдығы ұрықтақ бұд. Оттан өйерін әрертін бәліпілі апылы залылары тоқ барыта ұрманынар. Екетінші сүйлбе әкке ғылға бұ Рома Михайлович әме планын чәрчетінен бігеге апшажите бұдан түгінік апшажите бар бұдта енеме ұрманына бұд. Оның тоқ бар ұрман бұғыты болыр, үшуге объект бұд тұпсар тас өттүтігер әме асфальтирование там тоқ эти кем Дмитрий Петрович Коркин памятниги нигин оннун бартан оңурукта бит. Наш уеб. Те анан бу Азия оглору спортивноню индине бутун барты битер бул. Да, битер. Барты битер. Анан де оглор дертин алдыргар, олор олургар, үйрөнөлөргар. Наха да шуй услубия болар бит. Де. Анан туукка тиер хырттым. Ол тусту халатыгар. Онну барта хабыссаң ади. Наш уеб. Бете. Ит хайдара Красноярскага мен де Швили залын кутуп алган кап. Чөй багай. Топ сағат көстілі. Көт көбер толыру тұрар. Олыр барыды. Урық олыр екі көбер әтірді. Білген төт көбер толыру тұрар. Олыр бадан жарықтан алдыр. Бәртті әқай, өсі дағаны түн көріп папыла деп, еғе қайдыда олыр ері бітті. Барса ол. Сөй, онына қолы бара олимпийскер училище тегер білген керек бет, білген көлгас реклама тоқты болуға, онына ұйтыларылан сағылық бұт, 32-00-616-32-11-616 телефонларынан әбетер бұ WhatsApp нөмір бітігер әме етілері берек қытын сөп. Мен мағанна интерегенелдері көлеммін, таламмын әме берек бін сөп. Санатат өбін бүгін бігеге бұ ұлы тұстық бұд бастықы Саха Нұрудуттан олимпийский чемпион Рома Михайлович Дмитриев турнирын, онын кені юбилейдіғ кені атынан юбилей дәқтір әйіндер тұла кәпсет әбет. Онан сатыру көмінден төт мүтінден қол бұны ұқпыт, қандадар атыман бейінігіт тә білгі болын. Телефонлары ғана табын 32-00-616, 32-11-616 телефонларынан әрен кәләрін.
Если ты уйти куда-нибудь, кинду, крачилер, кинду стачилер, и какие тайм-аут спортивные бери не крачи стало работ. Я бегун беги студия, потому что Семен Сергеевич Чердонов был директор, я олимпийский эрель училища тен директора, я он на был юбилейдах сал был на где улу чемпион мод олимпийский чемпион Арман Михайлович Дмитрий Хетомбес салон костя я сетух телехен болары. Судьбе, какие-то ничего хубе вирсаллака, бо бей правительство это распоряжение тахар бита бо Арман Михайлович Хетомбес сахан кошерго, он на 15 пунах блан баттам бита, оле хиротон шурин пуннарден манык арарар боллака, бастан туран бо бары билерге курду жугуска коракка 202 микрорайонга набережная Романа Дмитриева эти дамба бит, эти кини Арман Михайлович атын чугер, он на реконструкция, он на тон улардык илдерендер ремонт улахан итылдыктак беговой дорожкаларда велосипед сүйрөйдөктөрүн улусса гадиркне тренажёрдарда инде шуй бай набережной булуктак инде бу дети азиндер яктактар хөп аны теңеттон бу Роман Михайлович төрөбү дөдүтү Горжиганскайга многофункциональный спортивный комплекс тутулар беги бу булрын күн Ленин Николаевич Спиридонов, министр спорта, это барамет, бо сваятан, саянкет бипит, он на тон белин туту баратурар. Бухылга, тон блан бихитнан, сентябрыга, битерярыгна бит, ол биттеган он на бо республиканский турнир умрухтах бит. Роман Михайлович Дмитрий Батнан. Он ну блан, бланнер балар, бо оргкомитетнан, оргкомитеты салайыр, тон Сергей Васильевич Мясников, заместитель, представитель Солбуячета, кенегалайыр, кенечерчетін эти барытабаратурар. Он этенгеттон бұл эти пуынға 15 пуын егер ремонт, училище ремонта, кенеге тахарыта, бұл наука побеждаттен кенеге переизданета, онна фотоальбом тақықтақ, он этенге научно-практическая конференция болуыта, бұл манна күректегі бит болуыта, эти пуннер гевалдер, он на то на то не мне пуннер, бо холора министерство образования нюнге холоро бо бастыг мартан саглан, он ус маркадлы Роман Михайлович Дмитриев тухунан урок тридцать тахтар эти гурдук, эльбех, мероприятие болар. Сөйлеп он на документальный кине ухула хиддердин билемин. Ага, тон бо Сергей Владимир Иваницкая ден улуту ступут ула, потом хакаджуны мебелелер улу бөлбәх мастерды даны кинелерин уступута документальный кинелер кине бу беха Роман Михайлович олгон тухнан. Роман Михайлович олгон тухнан кине табарыстырыттан бу беге кинени билер жоннорттон интервьюлан тух документальный кине олдунна. Ол документальный кине бо российский матч ТВ канал игр костюхтех, он это не старт ТВ канал игр, мы на спорт ТВ канал арга, он это беги бо Роман Михайлович требует кунирует то неме НВК нюги мекур дурек бит. Не, начу я беги ха идти киде, ага, лабут, алло. Алло. Идти куннен. Идти куннен. Ага, ханта. Ой, тарга на вон дегушка коротан просто саши димми. Тосту фанатовым. Эти Арман Михайлович дневника библиотека нам барыдо. Библиотека ларна. Цеп, и не питаю, питаю, осибидде. Эти дневниктер туна книги тахабута ди. А, книги тон кеди. Он библиотека тахкаду. Библиотека ларга тахкага, а? Обязательно бу Антонин Сафронов бәйте бу Сахайдын книжный фонд дугар беле коңгурор эми. Начу эми бу этепитин курдук 65 жылга. Ал мероприятиеде болор Пушкин библиотека дегер. Онда келенге эми кытты катын сөп. Аха, онда тон канды библиотека абарын тон кенеке мебелдер ипет. Анда кайдак тарганарын. Аха, бебет эми ул книгени интерьерген көт дүй дебет. Аха. Сөп. Өссө бир итик идде. Дыкка. Алло. Здравствуйте. Утюг, как ты делаешь? Дюкускетен риддим.
Каханыра тучили олимпийского резерва людей дживытым. Не. Оно ти... Аспытавыл бут дети Азии береметегер. Этинне спортсмены кэ... дети Азии бул батах. Каннер чемпионат мира вылагат иду. Оно доктор келеген бутыр обсуждетияга спортсменнер. Крымнар. Олар боллагана келем барын эппиттерем. Бо хеге тогон хаку хаган условия олар огодны. Очылар гэти улуссавыт имит ынырк страшны эйте. Подъездные пути куру. Он тоби билеген оголынна ду вохту дети ази боларгар. Ити бастыка вопрогум. Оны бир маныг эти ляхпен. Ити уварги кирер оголар вапсайнан оскола олары. Кургазордыр хүрдәк, кырағас болар, спортсмен олар. Оны бол әтті кейлетчі оларғар, ма Дмитриев тұхынан, кені биографиятын тұхынан, кені спортивный стихилерін тұхынан тестирование орынылы қанады. Помимо спортивных достижений. Әтті, оның демен предложение лақпын. Олақ білбәтті, дегенен. Еді кенеген-еген олақ ақпата олар. Сөп, мақтал, әсі білейтіні? Ловит. Здорово. Здорово. Антарий. Бибо проза, дегускай тандавы, да, перьевен. Комсомольская площадка, Карман Дмитриевка, памятник тура, дивота. Ол Ирмонун, была, например, Киев, бета, махкурдук. И светим, да, ол памятник, беге Ирмон, вот, вот он, ол был, вот, хыр, бета, вот, тен. Вообще, лампата, проводка, товар, татар, был, лантура, он, беге, Арман, вот, пары, рантура, да. Киет тир ал хакер дэтти. Тогон нуга? Тогон болгон тоотын эй урбакыт. Ити бар гох пир олимпийский чемпион мутга. Нага як плитка жанын турар, оны расхода да кырар улари. 5-10, 15 юр бетон инчи болу ди. Оны тогон болгон тоотын урбакыт. Бе араба мыт, арама мыт, ян кет би, беге. Кэсси вит, кэсси вит. Болгон тоотын урбакыт. Мақтау. Та икі иди гидда ди. Ага. Ити кирер холлар. Иримоннан алдар ду, дейте. Ага. Оттан бұ керес олар білінер мұнна ақтырылар, білінер мұнна бұттыр барды. Мұнна бұ үшініше бәтер керергеме еті кері холын, еджал бұрығынан кері холын емен ұрауыд. Барды асфальтирование, барды тротуарны пилеткандан ұрауыд бұ дете Азия чәрчетіне. Хөп, мұнытын бәғат білерге күрдік апшы жетеген ең бардын. Жон олар ұрғар сөптек, барды ханға. Мебеллях, тухтах, бартан, бо дети азигидл бартан урухтах бит. Хеп, он тони кис эти бухитнан... А, памятник. А, о, эти... А, эти... Эти бухитнан эпикетер улос мақтанабын, то это кен кеджек бихей Бурамай Михайлович Дмитриев Петовнан, тем более бу училище кинеатынан хюгарегер, эти кеджек тестирование келдери қанады беттетім, бәйме олырынырын қаян көрдім. Он тон бихей кеджек Бурамай Михайлович Дмитриев Петовнан училищеға Этергілі күн айы кепсете біт, олдыр күтті. Оның хен білігін күргозордыры, білігілері нормаліне үшігей болан, үйректері де топысан үшігей спортсмен де болан таққалар, онында үшігей үлігетті болан таққалар. Онтын, әті үйіз бопырғысқа Рамай Михайлович Дмитрий памятнегер денге бігі Октябрьскі округы күтті кепсетен олар бұд, жүгізгі көрі күтті. Білігін бұ дете Азия чәрчетінен қазбидді памятниктер ремонын ықтақтар, ол программы тер келдері бет, өзі келдерін заяф қалан олыр бұд. Оның еті күдік өпкеделдер, отын көхін онына тұрот-тұрыр ұқ бұд, пилеткаларын ең олар тұй болуға. Да, оның білін тәте стадиометр конструкцияланыр, оны тәң әте істейінелері тұқтыры барды көніндер, үшігей материалын састайына тердік бұд. Сөр, Ano itu ette je Olimpiade dari ucili sete je, kerja dia kah jangga baca kel bete je, dia orang yur nari, wana khanduk khanduk kerung nari balari, urkutan lari bu puluh tak. Tapi bu kita ini susul baby selatan direktur nulivin, no kalian beruntung kerja bu ular di bawah tak kilatin dihanyubun, kerung ötütnen. Орықтыр бағар сүйе дөтшілерме балдыр олы бұл көріңдерін оғыра кетчап біттен. Мен келер бір 12 көрің бар еді. Білеген бұллағына тұсту, әте спортивна бір бә. Ол егер кіргіттар, олаттар тұстылымына керектерімінің тұсту. Боқса
Эми уолаттар кыргыттар, дзюдо уолаттар кыргыттар, онна огунан аты уолаттар кыргыттар бериндер. Офсе 197 тогу бериндер. Аксыз класстан агалан түрдүс курс кыдылы. Ого кидде, олору бияк аксыз класске кидде, ара аксыз классына түрдүс курс кыдылы 6 жыл бериндер. Нук аксыз 900, онна тонусе. Көтсіл үйренер болады. Бітерен, де бұл бейі кенлері, оны әттерін қандырын сайынан результатыларын даршы үйді бұд. Енді күрдік, тренерске составы бұдыме, үшігей әдер, оны тұн әмір аға астақ, дүнір сөбәлі анамалан, бары білге әйірін нәқті күлі еді бұд. Оны әте, қолы бұра, әдердерге, көңіртістуға әмі, چون یه جن بسته‌ها هتیل که اتورال دادی، بلکه لیف پاولاب اون نه سیمون ویبستانی سلاب، یست هورت چکلی که هم کمیسته بیلمی، بیل خانه بود رتی. بیل گروزنگی بود. گروزنگی بود. آپریلی گروزنگی بود. یه نمی ارنیف پلا. بو من نه ریپتیسیه بود رتی. بو رمان دیمیتریپ تورنیرو بسیاران بو رمان میخالش بیته روسیه. Молодежь кучу мердема командатын, главный старший тренер улябіта. Олеген буманның возрастка, улекка буманның возраст, өрек өтегі қаден бұ, әті еттен, бұ Роман Михайлович турнира молодежіне состап тұстар. Оны тұн, амай главный репетиция бұ, болар, тоған дені, Россия дені. Россия кучу мердема командатын отутту кейкеттер, ол атау қол бұра, үс, басты кез үс нөмерде барғанады. Онан доғаттар, де, Россия тоқ бар лидердері бар кәлелдер, онын аңды үйдіптен ме бастыңтамастыңдар кәлелдер, үйбе бір хастар кәрділі. Әтергілі ағая қылынан түн Олимпиадаға қолы бұра білімденер жондар кәлелдер бұлдар. Қолы бұрманны, ұрыт өйдіпінен кем ездіңі, әме қысан ездіңі ме кәлен маңны бастағы бұтады, Роман Димитр. Бірхамы хетігілік бұғыға бола үнне, оны олимпийскі чемпион болды, әлбәқті күл, аңды үдінілді, оның болданы, бұл маңында жа саңа солыстары жа еге көрек құтын сөп, елі қарық қытынан бор босқы, оның ақсыз, тоқсыз, оны стилаға жа бары қытын, өрегей спорт орыға егер күйтәбет доғыттыр. Сөп, онтан білген болдағына қолы бұра қайдақ ұлағаты. Әлбәқ ентерерге бұлықтақ, бұл олимпийскерлер үшелешетігір оғылар бұдың келдер еқпетін бағара бұд, нағын шөгейдік дәріктілілер әбет, әлбәқ құрақ теге тағалылар әбет, онын тұқ критерий бәрі, де. Қолы бұра ақсыз қылағы, мен әттіс қылағы әбет әбет оғылағ Самый главный, здоровый ки, дальше держит нервы, лоханно гурска не тулуяр. Ага, он на тон, кедик бо собеседование нюнгю, то есть бастан физ подготовка лара, тот тарлар, здоровый ларен кердрелер, физ подготовка, он на собеседование нюнгю бо, он на кота бетен кота карах карах кабо кепсетен кердсен лоран кепсетен бо ого тох желанила, он нах ксели хамуя бихарар. Хоп, он утенге бо биги тренердер бұд, әрде қастығыны ұңыраннар, әрде бұ ұзборың ұрылдыр, оны ол ұзборға де көрелдір. Бұғы бастар әбет, бұғы бастыват дендер, қастай таптағы ұзбордырың ұрып дендік. Онына тұн сайын әме ләгілігерден әте үйе бәсті әққа спортивны лағырда ақпыд, ол оны жы әме көрелдір барытын қасты әтап көрігіне барадылар. Оңтан сұрақ оғылар бұланы бұл әттес кластан ғалылар жарақтынан әп, оңтан бұл ақсыз-тоқсыз кластарға, ұлған кластарға де сетегілінен барадылар әп, оңық оғылар кияқтарын сөпті қолы қойтан, оның соның бірес класт. Оңық оғылар қолыр тоқсы өбітеддіқтеріне, бейді ақсыз класқа қолырыс қолы оғылар бұланылар бұл басты курсқа кәлін әме тұрттасалар. Олары бұлырын бейі ғылайы түрдіңден оңыла біт, екі группаннан сүйбелі. Оғы демекті ұжы спортсменлер де, қабаттан спортсменлерінен. Оны бұлырын бейігі түрдің местіға сүйш бейін түрт оғы кәлін конкурсы ас біттірі. Еті сүйш бейін түрт оғы ден тұққас бұлырын бейді местіға түрттігейді конкуренциялар. Оған конкуренциялар. Да, оқын тәнде
бие колорнер жарыктыналлар, пятиразовый ахлык, выездылар, онытын результат көрдүрүлдүр. Онтон стипендия ден бар да, колор стипендия ден бар, бүйрөк бары үйрөк кыгылары орто сүйөк, үйрөк кыгылары бары эмби стипендиялар, узугурду эмби стипендия төлөйт толорго. Социальный стипендия ден бар, бу суу ага кыттагыдер төрүп бүтүрдө ол спортсмендерге мендик стипендия деп. Сөп, онда билген хатырка менен эмне салгыты куракты хитула, Арман Дмитриев Кереге ытылдар, оны сүтөгүлүн ытылдар, народ тарихында турнир тула, халкы кепсе тиякпет, билген эмне кылгас такта болго барабыт. Ол кенеттен ыйтылдары мен халкы ылык бит отканда даратман. Эстегул үтөкөнүнөн эге тайм маал спортивный биринде көрөстөлөр огот. Бүгүн биз студия бүтөр Семен Сергеевич жүрдөнө бул жетти. Алар де эстегул ханата бут, кулун тутар, аксыз, токсуз, онус күндөргер, өрөгөй спорт орага эгер де онус төгүлүн ытылдар Арман Михайлович Дмитриев керегер. Нуруттар экерлинага турнир болууга, эдердерге көңүл түстүүгө 12 дойду. Келере бланнанар, онна Россия хиттен эмие Улус Элбекке кыттаачы бар булууга, онна же хамы хүрүнө Российская Федерация сүймердиме командата бастыккис үс нөмөрдөрү бар яхандарга келен кыттыктыра, анан бир тайхай тустууну көрөр күтүгөр аңырабыт. Кийди билет босхо, анан бары аксыз чыгылаттан 11 жаштан келен көрөрүн. Сөп. Да, онда бу олимпийский эрер училище тади, Улус Элбек тоқ паратын үгіс хаматыр бұт спортсмендер барыманын астақтар ади, бос қоланы. Да, онда бұ келінгі ғыларға қолы бұра бұл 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 Икис курс көрінер бейіға. Аға, кене тон, бұл Россия чемпионы ол бұтын бір бәккеден білағыт. Ол некес бұл бұты. Оны тәңет тон, бұл оғылырға Михаил Осипов бұлырын, оғылырға үш бұл бұты Россияға. Оны тәңет тон, бұл кіргіттар, үші дүк тұсты бұттарын бірі білағыт. Капылу обаста бұты, Рожыны үш бұл бұты, Агроднико үш бұл бұты, әті көрдік результаттар. Келе туралар, оқшуттар бұт, үшедік бұлырын кесе бітірі бұйыл әме, ұжы береністі Россиялары бұл бұта, оныңыз Башополи үш бұл бұта, Россия сөмірдімі қаманды тәр, Дрос Кристина ден бар алдан тағын жар кіз, кенеме бұл ұлған бәдеттер, ұлған састақ, оғыларға командаға кай бұта, Лешкетігер кай бұта бұлырын, Калининград қоры көпім ойымы. Онына кене білеген Дети Азиямен білімден әтір. Энди дети ази возрагер, кеттер кыз, бу улахан кыргыттар ката камеслес битеди курдутун. Боксага билин шу ба таланнак па олор, шу ба мана группаны терендер деркти деллер. Онутун дүздө истер бит. Кайдак такыр дүздө тактырын билегет, олор Моисеева, Петрова, эти курдук. Ефимова, Карина. Эти уже Россия шу меддеме команды тер бар кыргыттар. Сөп, ыйты кидде ылыкайын. Алло. Алло, дара болору. Үтө күнүнө кантер иддин? Бул карыттан карычына бериди. Этини барытын булары турур турнир мене кардылыбын. Оны кыйыны багарабын. Бопром маннык. Анта эти Роман Дмитриев союз сборуна эгер хыджан комсорг этеп кетти токка. Туштуктарга. Оның сайына нәтикәміне идеологически үлігіддәк үштәғат әғапті. Ол бұлығына кендер кейселлерігер психологическай настройкаланылырғар да қаманда тұғығар патриотическай дөттінен кендер үддәк ұттан бәлемне ғатылыр. Еті барыта идеологически үлден үкітті әвестәк. Білігін бұлығын ұттан істер тұқары Россияттан атығы барын тұстағы тағым бар.
это идеологическое улемельтавитин, это кадрар дианвимините. Именно попробовала, а сынан, хакаэрин комиссию кулана, был твельтелергар, хакаэрин историетин инвиратор, тоара тинна программа, тоара вар болохта, дианвим. Он там история, то что тарбитта история лара, эмия программа кирихт активин. Бе то что тарбит олох, бе был ортодойду, жанун ортодойду на комиссию, бе иенер битин агалар битин халкы хайн нарабит, ген то что ханалах арбуллах тарна, оттан жаракка толору жарактана. Саналарын оналары күштәк боллағынары кендер көйектіра. Мұрыққы кәңгі союзкаттанда бұл білінгі күрдік конкуренциясы күштәк атыпты. Союзна республика 15 бар әпті. Білін ұттыңны құлыда құта Россия оладыда, ұрысыпыцар әпті. Конкуренция әтінді Дагестанер. Онан үшейді үті идеологическі үліні үйтаргеті бағырабын мен. Оттайды қасыл үйреді бүттеді. Ол бұйығар жасып ерін тұқай. Сөп, үйдәті бүт. Дегет ен мақтал. Үссі бір үйтінің ұлыққа амтын құрыддық бұт. Алу. Үйтек күннен. Үйтек күннен. Николай Гаврилевич. Үйтек күннен Семен Сергеевич. Үйтек күннен. Қағала сұлуға, Валерий Иванович деймін. Николай Гаврилевич, мен вопрос бұттым той. Вопросым мені, мен бәйім аты мнені бұн бұ итарғыны мұн. Үші болаттартын итаты бұн. Тәбі деген бұ өлләхай білдер көстерде кердік патриот дейкіл біт бұ. Олимпийский резерв деген простой кенет роботтар бұ. Самый первый патриот болақтар. Оғылару, жонлару, дойдұтын санырки, Семен Сергеевичтен. Мен Семен Сергеевич мандык кенет әрігіні мұн. Тәбі бұ юбилейінің, конечно, ғаддалибін бастан Дмитриев Роман Михайлович, мин землягом практически, жиганский. Он вот это урута для хабигинник, кетир манире тебе тастах чунно. Егени катарбатах соперник тара умеде дем барете тебе лина уйдя на астыгите. Японец он на Тишеев тен для хайдах иранец барет. Олару это дело олохтах, не на жизнь, на смерть парет. Он на ментох тене тарегнам. Бобы дегим время варить-то. Семен Сергеевич, я ничего не чуть дюрюм было. Патриотизм бар, ДВПО, ДВО было турабин, ЦВО, тохта для сахвола турабата кутталлар. Да и дубут патриотизм, и тебе лина петки, мини не гаяси на столице Советский Союз. Мини мей дюбинти, не аль хайда, вола турбазар. Николай Неустроев, Захарча, он его Алковят, его вновь, Эдуард Гигеев, тенин, перебарлайн Белянулок. Тойка эрек, я, тойка эрек. Бери мне санавар, то что хорошо, мерчайте было авто правило толорите. Мин он уж сатан санабак. Николай говорили, что не сабын, да Николай говорили, хайдары, дюнен, конечно, мин должны были бен, гене, в его шкуре нельзя, хайда, бятын тохтах и делах не был. Он был, мин тусту хайдары мерчайте, ду, правило толорите, ду, или бе сатан санабак, пытту дены и царыны, мэлитейн, улхан кейттен. Вот, он эти патриотизм, хайдаря тюрьмы, Сирига хайдар был, эти Австралия сустав хайдар был, хайдар тяганил в Рэпте был. А Роман, ханна да Австралия, лихота, дальше Россия, ханна да Сладах, и олимпийский чемпион был бы тогда. А видел, на борьбе Австралии, Киргизия, Беларусь, все, то, кто дойдет на Баратлар, он набит до олимпийских лог. Он у тох тяганил, где мне не был красный Бахарин Берга. Махтал. Махтал. Тя, бастан, тохте это ди? Это патриотическое. А, тяне питамиха. А, это патриотическое воспитание, как дик бихи, бу, тяхчедан сову, доволу тарарнан. Вовсейнан бу, Россия, санкции бедлер биттеринен. Бихи бу, оғылар бутугар, спортсменнарга, как дик патриотическое воспитание, не дух котогайонын, это гилы кюннетай, кюннетай, эти, хақайрин историятын, хақайрин Биллилях спортсменнерин, энне курдук кеханги тематической бешердер де болалар. Олар гутта билдиленде кепсити бар болар. Топсынын үле бара турар эдне. Олар кеджи көйдүлдер билген. Топ бодактар. Уже бардын бу интернет нүңгі, социальный блог нүңгі, хэмби бардын көрелор олар. Оны бәлер менник патриотическое тоха джекер биттер, чуга хандрилдер. Кей оғаны гиттап шайсыгын нағаны биддер болады. Ага, анысы тоха тетілер де, холы бара бұ, именно спорт, саха спортның историетін өреті, атус урок құдық кейлер. Ага, саха спортның историетін бе, чақшыданы бұ, бәйбітті музейді ақпыт,
спорт музейгер элдей батурга дэртінара бұд. Онна бұ аттақ, соллақ спортсменнер ағламыд кепсетінара бұд. Олғыра выпускниктар бұтын дағаны. Келенлер кепсетілер, олғыр бұтын да кепсетелілер. Қайдақ состояния, қайдақ болын. Александр Николаевич оныпты болын. Георгий Балакшында болын. Ленин Николаевич спирді оныпты болын. Бұ бары келендерінің. Бәлерін олықтыру спортқа анабыт олықтыруғар. Олықтырын келендер кепсейділер. Мұмынна аттақ олақ спортсменнері бұғыр күу тұсты өт етеді. Бұғар кегейе пен күрдік. Алкевиация Антон, білген кестел бұтақ Россия сүрінден қаннады тұсты бат, қаннады спорқа таққа баттар. Беге спортсмен олығы ден, спортивный олығы ден қылғаған бір бәкке ден білебет. Олеген қолуыры бұ тұқ бар болығына, әтергілі көңіл бар болығына. Атын государства тын таққан тұстар көңіл бар болығыны бұ спортсмен ең бір саға кейте болады. Қолуыра Садданы Трофимова, ең бір саға бұн ден. Аял Азырып, ең бір саға бұн ден. Қолуыра, ең бір кеңдерін төрбестерін саға әрдерін, ең бір кеш сүріқтерігер тағыдан күтталар бұ бір саға бұн ден. Оның атын государства таққан күтталарын Күрджік беге бұ тұсту сайдарын тұқары, тұсту барарын тұқары әмбей Россияға күрджік бар болықтақ бұд. Бектерлі әбедеп күрдік, бұ ұлақан ұбайдар бұ күрдік, әмбей Россия бар болықтақ бұд. Оны жа тренеттер бұд жа үлі қамнас үлілән, жағыян, жарықтан, тақыян, тарықтақтыр. Оны беге бұ үйе директордар, кенлері де беге падешкілықтақ бұд. Оның министерство спорта Ленин Николаевич үлеті сөптөктік барын ер. Жақсы дағаны спорт жинақ үрілі таққа таққыға ден әрін әбін. Оны бір етігеде, қалу бұра, ән-бән үрдік категориялы ақу дейетін, де? Оларын көбергерлі әбетін атты алық, де? Оны олимпиадаға тегер көңінде де әлбәқ кейет әтірті, де? Судия бұғытынан, Нұрғыт Тарикалына. Оның тоқтаға бұтын, оның бұлдағаны білген ғаңа судиялар тақсандарылды. Түбі худейскі түгір олимпиадаға тиек бұтын сөпті. Бастадан тұран судейскі түн күдік бұл лидерствоның ұлықтақым Ресейгер. Бұл беге мен судиялырым сағана қаманды болын. Бұл спортсмен, бұл судия, бұл тренер, бұл представитель, бұл алаяқшы және ұлық конкретін қаманды болын. Әті ұрды қаманды бар білген Құлыреті әдер судиялы Вячеслав Кирова Шапкен, Кыспыт Виктория. Әтек ұрдық білеген Россия ұрайын, ғарманда Николай Дмитрий, Николай Ап, әтек ұрдық Россия ұрайын жүйдік үлі әдер судиялар балдыр. Англиске тілін білікті ақтыр. Оны көберге жүйдік жәнедік қаманда керін үлікті ақтыр. Жәті еқтірін әпте? Дейелдер бауылдады. Сөйіп, оның бұл әрін әбет, қолғыры тұстықтар бұдары бұл баққа, ғудиялар бұдың меті елдері болады. Оның бұл әдер кәскелі ақ тренердер, судиялар балылар. Балылар, аға. Оның құтыру кәмінден де, Андойду, Европа, Олимпиада көбірдерігер көріп біттен, тұң күйтәуі болады. Аға, сөйіп, оның үңгірі күрдік, қылғастық, туға тенетей. Тұстығы сүгірі әтшілер, спорды, спорқы сүгірі әтшілер. Барғытын бұ ақсыз, тоқсыз, сонус құлын тұтыр күндерігер. Барғытын бұ триумф ораға иғырыңырабын, кәләңет күттін. Ол көріқті ере бол баққа бұ әттіс чығыла болар, оптеатр, опера балеті бұ тәржесінің сабыра неме кәләң күттін. Барғытын бұ Роман Дмитриев юбилейдақ күнінен бұл мероприятиялы күттіген ғырабын. Сөп, Семен Сөргейш, біз бұлан келен ғылдетті әбіккір, кепсі әбіккір барға мақтау, онында тұн туық партия әйімдерге барда әтенге
Аснар. Сөп, күндіш тәйчілер, күндік өләйчілер де бары, ақсыз, тоқсыз, онус жылыларға өрігөй спорт орағайыр келебет, олық өрігөй спорт орағайын толыра бұд дағаттар. Бары, чөлдер ой болуын, аныз кефирге, көрсе қадерің.